Amen. Deihtak awng ziazia dih ni. Hih lamah tenah deihtak na ngeih pen ngawn lai lam ten zong ai ngeih zong kidem ding. Khat, nih, thum. Hei! Hih lamte. Hih lamte khat vei lai. Gualzawhna pen Topa hi. Halleluiah. Amen. Mi khat biakinn pai. Numei zong hi thei, pasal zong hi thei, nungak zong hi thei, tangval zong hi thei. Biakinn a tun lian ciang a lutang na lua. A lutang na lua ih cianga, tua leh a cih nang thei lo, a lu humhum ahi ve. Tua cianga a pastor pan, "Bang ci na hia?" a cih leh, "Ka lutang na lua." "Na lutang a nat leh thungen ve," a cih leh, "Nget kul kei." Tua leh, "Ken hong ngetsak ning," ci. "Kisam kei sia," ci. "Bang hang aw?" "Ka kikhop pai mah, ka ta tawng gawp ka hih cianga, tua teng khempeuh ka lungkim nai lo," ci e maw. Amen. Tuni a kitol lo khempeuh Topan kitolsak ta hen. Halleluiah. Biakinn nong pai mah a na han lualua na om khak leh tuni in a vekin kitol ta hen aw le. Amah le man thu a nget le dam hi ci maw tua pen. Amen. Siapa ngetsak zong kul lo, upate ngetsak zong kul lo. Amah le amah nget le lutang na dam hi. Tuni in a kikupkhop ding kong tel Lai Siangtho in ah, Late number 34 tang 8na. Topa hoihna sin unla, hoih hi ci-in thei un. Amah a bel mite mi lungdam ahi hi. Topa hoihna sin unla. I naupangte in ah sin cih thei lo ding ciang ah, test mete. Lim maw lim lo cih ciam ding. Halleluiah. A lim hiam? Topa sung a lim hiam, a nuam hiam cih tua sin unla. Hoih na sin khit tak ciang a lim leh lim ci ding. A lim kei leh lim lo ci ding. Tua ciang ah a limna na tel leh hoih hi ci-in ci. Halleluiah. Tuni tua tawh kikum ding hi hang e. In masa in ah youth service ah hun hong sia hi maw, Sia Cin Cin tung lungdam ing. Tua ciangin ah youth khempeuh tung lungdam ing. Tuni a hong kikhawm khempeuh tung lungdamna hong ko ing. Topa in ah i pai lam le ciah lam kibangsak lo ding hi. Amen. I lutang natnate pen nang le nang na kipulak nak le hong dam ding mawk ahih tak ciang. In ah tuni hih Lai Siangtho kong tel tak ciangin ah, kei hong thu ngen ka hi ve. Amah hih dan a sermon kipiak sunsun ciangah i gen ding nop tam lua. Thuhilh mang ding ka hiam cih nang mun mah ne mah ei zong. Hilh nuam thei hi ve khat ei ve. Hilh nuam in ah tua cih leng, tua cih leng ci ka ne study khong bawl kei sap. Khangnote bang pen hilh gawp ding. Mate khat ka study bang pen, tua bel gen sawm lo ka hiang gen ning in ah. Timote masa lian 4 neu 12na. Mate, a lian 4 neu 12na, a Mang lai in ah, "Don't let anyone look down," ci-in, mite neu muh ken ci ahi ve. Nang le nang zong kineu muh ken. Amen. Mite zong neu muh ken la, nang le nang zong kineu muh ken. Tua khit tak ciangin ah a nuai ah, na gamtatna, na kampauna, itna, thuman thutak na telna le sianthona ah na pawlpi mite etteh ding om in ci ei. Halleluiah. Tua tawh kong hanthawn sam ahi ve. Dep sam. Tua tawh hanthawn giapgiap ding lo peuhmah aw ci ding mah tawh. Tua hi ciangin ah tua gen sawm loin tuni in ah i thalak khop dingin ah Topa hoihna sin un, sin ding. Bangci sin ding? Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah i hero kibang lo hi khat le khat. Numeite in ah, numeite zong hero in la thei hi in ah, pasalte in ah pasal pen hero in la thei hi a. Ahi zong i Lai Siangtho pen in ah numeite a ding hi hi ei, pasalte hi ding ei cih om tuan lo ahi ve. Ahi hangin ah hero khat i gen tak ciangin ah numeite in ah tua mun ah nang na kikoih pah ding hi teh. Amen. Pasalte in ah nang na kikoih pah ding ci-in ah, pate in ah nang na kikoih pah ding ci-in ah, nute in ah nang na kikoih pah ding hi teh. Amen. Pawlkhatte in ah, tua a gengen pen pasal ahih ciang cin, nungakte in bang, ei numeite pa kei e, ci thei e maw. Ai na, papite vai khong kigen leh, ei nupite pa kei e, ci thei. Tua kong genna pen a dang hi lo in ah, tuni in ah i lak dingin ah ka lunggulh in ah, Thukhente Lai Siangtho a lian 6na sung, tua tawh tha la khawm ding hi hang. Amen. Thukhente a lian 6na sung i tun ding tak ciangin ah, Joshua in a lian khatna pan hong nusia ta hi. Kanaan gam sung tung ta un ah, Kanaan gam sung a tun ma in ah thuhilhkikna sungah Pasian mangngilh kei un cih hi den hi. Ahi zongin Pasian a mangngilh ni ni uh pen Israel mite a kiat ni hi. Tuni-in zong ute naute, Pasian i mangngilh ni ni i kiat ni hi ta ding hi. Amen. Amen. Pasian i nusiat ni ni, Pasian i nungngat ni ni. Bang hang hiam cih leh hih zah a hong teel Pasian pen maw, nak lamdang hi ven. Halleluiah. Khangnote, phone khat le maw, computer khat tawh na duh ciangah an bel luh ziauziau tawh na nuntak theihna pen Pasian na nuten bangzah sin na tel hia? Tel lo ding hi teh. Bangzah na nu le na paten Pasian kizong, bangzah nu na paten Pasian sin, tel lo ding hi teh. Ahi zongin tua bang nopsakna kiukiau tawh om in ah, ni khat ni ciang Pasian i taisan khak leh, hih i thugen ding sungah Pasian a nusiat tak uh teh Pasian in kuate na pia hiam cih leh Midiante khut sungah na pia hi. Piancil 25na ah Keturah a kici Abraham i zi, a zi neu khat hi in ah, Keturah in ah ta nga khong nei in ah, tua i a tate sung pan Midian om hi. Midiante pen Abraham suan mah hi in ah, tua i gen generation panin gen le hang, Jacob pana generation pai suksuk leh Joshua generation khit tak ciang second generation ahi Gideon tung panin ahi leng, ama dingin ah a pu sawn hong hi ding hi. Generation bangzah hiam khat hong paitote hi ding ahih manin ah, Midian tawh pen midang hi lo. Amau innkuan sung mite mah hi. Tua mana Mosi in ah Egypt gamah a khutkhialh takteh koi lai hong tai hiam cih leh Midian gamah tai, kei ngaihsun ka hi ve. Bang hanga hih Mosi Midian gamah tai in Midian ten bangmah cih lo a. Ahi zongin ah Kanaan gam a lut khit tak uh teh Midian mite thuak lah uh hiam cih ngaihsun ka hi ve. Ngaihsun in ah ka lila tak ciangah bang mu ka hiam cih leh Midiante tawh amau gui khat suan ahi ve. A kilem dingte uh hi. A ki-it dingte uh hi. Amau pen a taktakah a tengkhawm thei bang hi leh a tengkhawm dingte uh hi a. Ahi zongin tengkhawm lo in ah Keturah i gam, Keturah in ah gam ngah lo, a taten gam ngah lo in ah Abraham in a sih ding ciangin ah Isaac a gam pia hi. A ta dangte kuamah pia lo ahi ve. Tua mana Ishmael zong gam pia lo in ah Isaac bek gam pia ahih manin Keturah tawh a taten ah gam dang ngah tuan lo in amau i sat tawmna om ci ni hi ciang en ziau le a mi pong dan ah. Tua ahih manin ah Pasian hong mangngilh in Pasian hong taisan in ah Pasian hong phawk loh takteh bangzah takin tuaksia zen hiam cih leh an khaicing a nek hun kuan takteh kum 7 sung sinsen Midian teng pai in ah suksiatsak den hi. Ute naute, i Midian koi lai om hiam e ding ah? Gal hi kei, i sung pan hi. Gal hi kei, mun dang pan hi kei. An nek ding i neih loh, i ci khawng a bei leh i sathau bei kituak hi. I mawtaw si thun ding ciangin a pai bei lai leng, nu voi, a tam man pen nidang ka thun 80 a tung pen, a tawm man ka thun zong 60 mah tung veve lo hiam ci lai lo hiam mate. I Midian koi pan hong pai? Ei inn sung pan hong pai in ah, ei tung pan hong pai hi tuni in ah. Topan telsiamsak ta hen. Thuak lah lua in ah kum 7 vilvel. Kum 7 vilvel tua bang a khai teng suksiatsak nek ding cih bang om thei lo. Ahi zongin, ute naute, Gideon a kici Pasian in ah a mi Israelte a honkhia dingin ah hong piansak takteh, hong khansak takteh, a neu 12na ah bang na om hiam cih leh, Pasian kammal, Pasian kiang pan ah hong pai ahih leh mihing kiang pan ah a pusuak. I thulu ding bang gen kik zazen ning. Ka teel lian pen thulu ka deih lian bel bang hiam cih leh, Pasian tawh i kikal maw. A vanglai bang hi leh, God relationship ahih kei leh between you maw, Pasian le nang kikal. Tua gen nuam lua ka hi ta ve. Hi in ah, 12na ah, Topa vantungmi ama kiangah, Topa vantungmi ama kiangah, ama tungah kilangin ama kiangah, Topa in nang hong ompih hi. Halleluiah. Topa in nang hong ompih hi. Pasian kiang pan ah hong pai message hi. Tuni-in ah i haksatnate den ah i gente, na khat peuhpeuh i mediante sung pan a hong lutte, mah tuamtuam khempeuh koi pan a hong pai? Dawimangpa kiang pan hong pai hi. I sanggam ahi lo, i u i nau ahi lo pan hong pai lo in, ei sung pan hong lut ahih manin, tua pen Topa vantungmi in ah Gideon a hopih takteh, Topa nang tawh omkhawm hi. Amen. Tua khit tak ciangin ah bangci lai hiam cih leh, a thahat a vanglian mipa aw. Halleluiah. Halleluiah. A thahat a vanglian mipa aw. Kamsang a tungah en leng kamsang khat a pai laitakin ah, na pu na pate uh Egypt pana a paikhiatpih Pasian ci hi ve. Tua in ah note hong honkhia ding hi. A nuai lam en suk lai lehang bang na ci hiam cih leh, ama sung panin ah hong dawng kik ta hi ve. Topa hoihna sin un. Tun sin kipan ta ding hi ve. Ahi hang Pasian a hopih tu-in ah, nang kong ompih hi, a thahat a vanglian pa aw. A taktakin ah Gideon pen thahat vanglian nai lo hi. Ahi zongin hih ci-in i et ciangin ah Israel gam sungah state governor khat khawng hi leh kilawm ahi ve. Bang hiam cih leh thukhente hun lai-in ah galkap zalian peuhpeuh in amau a gam uh uk ahi ve. Kumpi om nai lo lai. Hih thukhente sung bangah i Gideon mai-ah pawlkhat om in ah, Deborah cihte pawl khawng om in ah, a nung lamah a kithei mahmah Samson om hi. Ahi zong tua dong i gen kei ding a, hih a neu tawmcik khat en in ah, tua sungah tuni takin tha la lehang khat teitei in hamphat lawh ding hi hang. Halleluiah. Ama sung panin ah bang, den a i gen bang hong piang hiam cih leh, Midian ten an lak hun sial a susia den, bawlsia den, a nek ding uh khat zong om loin, Israel gam bek ahi lo, a gam tawh Gaza ciang dong khat zong sit lo, a gannote uh sit lo in ah, kial cih taka kial din koihsak a, ahi zongin Gideon in ah tua bang ahih leh ci-in ah, aman hong pai in ah lenggah sukna ah an hong cilsim hi. Thahat het lo, hangsan het lo. Amah lian i nuntakna sungah thahat het lo, hangsan het lo. Meidawina tawh kidim hi. Launa tawh kidim hi. Ka nek ding om ken, hih hih kei leng. Mate. Tu laitakin ah paycheck to paycheck a nungtate hi. Paycheck to paycheck. Kum khat khawng, thekphal khempeuh khawng, a cian zihziah khawng in ah, million na khawng hi leng a nuam mahmah ding kim lai pen paycheck to paycheck tawh taite hi in ah, a lau khingkhiang vive hi ve. Lau khingkhiang. Thunget i pulak ciang bang, nasem kuan zo kei leng, ka bill pia zo kei leng ci lo hia. Mate, ka bill pia zo kei leng, US pen bill tawh paipai hiang i cih den ahi ve mate. Tuni in ah i Midian kihtakna pen an cilsimna munah zong hong sil in ah, ama dingin ah uansa nektawm ding tawh hong buai in ah, tua tawh hong sepna sungah. Tua leh Gideon in ah Topa vantungmi hong dong kik ahi ve, Sia aw ci. Topa in kote hong ompih ahih leh, Topa nang ompih hi ci vantungmi in. Topa nang ompih ahih leh, tu hun a khangnote thudot dan ahi maw. Tua dan ahih leh, evidence kideih ta in ah. Topa nang ompih ahih leh, na ngai vo, evidence hong pai ding hi. Topa in kote hong ompih ahih leh, bang hangin hih thu khempeuh ko tungah hong tung ahi hiam? Topa in kote hong ompih leh bang hang hih bang hong tung hiam? Bang hang? I theih nop bang hang ahi ve tu laitak. Bang hang? Tua hih keu, bang hang? Tua pai keu, bang hang? Ahi na, evidence kisam hi. Ahi zong Topa na sin nop leh a hang dongin, halleluiah. Pasian sin ding ih manin, hoih taktak ei, hoih taktak ei, Pasian hoih taktak ei cih theih nadingin ah sin kul a, a hang dot kul hi. Tua leh a nuai-ah bang hong gen lai hiam cih leh, ka pu ka pate un ci, kote tungah hong gen in ah ci, Topa in Egypt panin eite hong paipih to hi lo ahi hiam? A cih uh a lamdang ama nasepna khempeuh koi-ah om ahi hiam? Maw, Topa in hong ompih leh bang hang hih bang tung hiam? Ka pu ka pate un Egypt pan hong paipih, tu laitak bangah ZCC ah ka pate un Kawlgam pana vanleng tungah hong lenpih Pasian a cih pen koi-ah om ahi hiam? Amen. Na haksatnate hong zawhpih lah lo dingin Pasian zawngkhal lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Sang naupangte, lau ken. Jump promotion hong pai ding hi. Amen. Amen. Tuni le zing ciang kibang lo ding hi teh. Halleluiah. A hang kan ken, Topa hoihna sin in. A hang na kankan leh na khempeuh buai ding hi teh. A hang i theih nop manin ah i buai lohpi ding teng kibuai in ah, i tuak lohpi ding teng kituak in ah, i sih lohpi ding zong kisi kha thei hi. Halleluiah. Pasian hoih na cih leh hoih ci lel in. Muang in. Muan cihtakin muang in. Maw, muan cihtakin muang in. Generation gap pawlpi sung zong om ta. I gap leltak tawh buai tak lo. Bang hang hiam cih leh style a kibang lo hi lel ahi ve. Thangpa style a tuam ahi na. Ahi na, Thangpa zong amah tuam ahi ve. Amah hong lam lel in ah, amah pen amah style lel ahi ve. Tua ciang ei style tek e. Kuh si tai neh kuh a cih dan a. Tua ciang a, a hang don kul lo hi cih tua khatna kimu hi. Tua hi tak ciang a, a cih uh pen lamdang nasepna khempeuh koi a om ahi hiam? Ahi hangin tu-in Topa in kote hong paikhia in, hih pen negative pua hi tai ve. A dotdot khit ciang Topa in hong paikhia ta. Midian te lellel khut sungah hong paisak. A neu muh teuh hi ta. Topa in hong paikhia in Midian te khut sungah bang hang hong pia zenzen hiam? Malaysia ka om lai vua, sanggamte khat kuangsawp a sam in ah, amah ko sang uh zaw ahih ciang a, lawmten kuangsawp dih pia zel le. Tua ciang a sawtna ciang a heh pian zel. Tan si na bawl ve ci leng, nang kei maikal ciang paikhia dih ka ciang midang na sap uh ciang na bawlsak in ci kum khat le kha giat sem khawm. Tua le kel tung in ah, tawng za da niang, i om, i hawh tak, hawh tak uh ciang a bang gen hiam ci leh, ka sai uh ah kei neu pen, pau a te ciangciang kei sang lian zaw ci se. Ui ta taite khat e. Pau a te ciangciang kei sang lian zaw ci se na. Tua hi ciang a, Midian te khut sungah bang hang hong pia khin hiam? Tua hi ciangin ama lamah kihei-in, hih nangma thahatna tawh pai inla, Midian te khut sung panin Israel te honkhia in ci. Halleluiah. Nangma thahatna tawh honkhia in. Amen. A tungah Topa vantungmi in ah, nang tawh kong omkhawm hi. Nang tawh kong omkhawm hi. Tua khit tak ciangin ah a nuai-ah bang na ci lai hiam cih leh, tua hi ciang Gideon in ama kiangah, kong thum hi, hong thum ing, nang Pasian na hih leh na ngak in, biakna hong lui ding hi ing ci. Halleluiah. Halleluiah. Biakpiakna luina kisam hi. I biakpiakna i lui tak ciangin ah ute naute, tuni in ah Pasian tawh i kikal ah kilui hi a, Topa tawh kikal ah biakna i lui tak ciang kikhem thei lo hi. Na lungsim puak Topa in hong tel hi. Den ha i lasak bang, Late 139na, zan ni Sia Sian kiangah kidong kha citciat in ama la hong hilh laitak a, Sia na lasak tua, na late sak tua pen ci, ken zan ni cia thulu a tel pan hi zen ing ei, kuamah ka gen nop het lo a. A tungah pen nong teel a ci sa a ken. A taktak a nong tel ai ve maw. Teel sa ken hi sa ai ve. Hi na, na lasak, na laphuah tua pen hoih sa ing ka cih leh, aman zong hong gen ai ve. Lai Siangtho hih ka sim a, Lai Siangtho ka sim ciang a tamzaw pen, ka Lai Siangtho simte pen ka khitui hong luangluang ci. Hih la lian zong pen simsuk in khat sim khit leng kap ngekngek, khat sim khit leng kap ngekngek. A nunung ciangin ah la in kong bawl hi ci. Khitui tampi tak tawh phuah hi. Pasian hong tel lua i sungtawng khempeuh ai na. Bangzah tan hong tel hiam cih leh, i nu gil sunga i om ma nangawn ah hong tel ci zen ve. Halleluiah. Tua mana David in ah Pasian khong khem ngam lo ai ve. Amen. Khem ngam lo, kineih khem ngam lo Pasian mai-ah. Topa hong entel dih, hong sit dih, kei hong entel dih ve. Ka hoihna om het lopi. Ahih leh mawh ka ban leh hong sawp siang ve ci. Late 51na bang simsuk lehang, Bathsheba tawh a mawh khit takteh, Bathsheba, Elijah zi mawhpih in ah, a ciang Elijah thatsak laitak ciangah, a mawhpih bek hi lo in ah, a lawmpa nangawn suam lum ahih ciangah, tua khit tak ciangah amah kisik ahi ve. Pasian in tel cih thei. Kisik nuam kei hen la, kei kumpi hi lel ing e, kei tungah thunei zaw om kei. Ha. Mate. A commander hi sa ve veng. Ai na. Ci ziau leh a kingai ve. A hiang David in Pasian en ahi ve. Topa, ka nu gil sungah kipan kei mikhial hi ing ei. Ka mawhna hong maisak o. Ka mawhna hong phiatsiangsak kiuhkeuh o. Kei mikhialpa hi ing ei ci-in Topa mai-ah hong thum hi. Halleluiah. Tuni takin ute naute, Topa mai-ah i mawhna pulak ding hi hang. Mawh nei keng i cih leh zuaukhem hi ci ei maw? Aina, Topa hong en sin aw kei, nang santak dingin ka kilawm hiam? A ci ei ve. Gideon in biakpiakna hong piak takteh, hong piak ding takteh, keel le ante hong keng in ah, vantungmi kiang paipih in, vantungmi in ah tua a vanpuak a biakna lui khempeuh suang tung koihsak in ah, meisah zang lo ei ve tua lai munah. A ciangkhut tawh a sut phei leh kuang in ah meihal biakpiakna piang ei ve. Amen. I Pasian biakpiakna pen tua danah a kuang velvel ding ahi ve. Halleluiah. I sung panah a kuang ding ahi ve. Lutang nat om nawn lo dingte ahi ve tua biakpiakna pen. Halleluiah. Amen. Inn pana teng khempeuh tunin ciahgiat ta hen o. A veka i lutang na lo ding. Khat leuleu khat ciamnuih khat gen dih ni. Unau sagih pha om khat hi. A unau a pen bel lam a pai uh ciangah lam kawm ci ve. Biakinn khawng pai le, a mai khawng pai le lam kawm ci ve. A nung khawng pai le lam kawm ci. A pawlpi mite in mudah lua. Hihte bang cia lam lam a ci. Cia en en un ah mudah lua. A biakinn mai tai ta le lam. A nung om ta le lam. A pua pai ta le lam kawm e. A kankan uh le bang na hi zen hiam cih leh a unau uh a khe bai ci zen e. Bang hang a khe bai? A khe kikim lo ciangah amau pen a lamsa ci dan e. Tua ciangah i biakpiakna sungah zong Pasian biakpiakna man taktak, meihal biakpiakna man taktak hong om kei leh Pasian i sinna zong hong lawhcing nai lo ding hi. Gideon in ah zia Pasian hong meihal biakpiakna hong piak khit takteh a nuai-ah bang hong pai lai hiam cih leh, a nuai lamah, tua hi leh Topa hong sin lai ning. Tuzan hih an cilna ah savun koih ning in ah, hih savun bek gawtsak in, a dang khempeuh keusak in a cih leh, zingsang tak ciang et kik leh tua a savun bek gawt, a dang teng keu. Amen. Pasian na sinna a phi na ngah nai na leh i sin le a phi ngah ding hi a. Halleluiah. Khatna ah Topa tungah biakpiakna pia. A piak khit takteh Topa mah hi ei, hih vantungmi hi ei ci a cih takteh Pasian sin kipan in ah hih teng a gawt leh a dang a keu leh nong ompihna kitel ding. A khatvei sin leuleu na bang sin leuleu hiam cih leh hih keu dingin a dang teng gawt ding a cih khempeuh a piang hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh a vanglian a thahatpa aw ci hi ven. Halleluiah. Na sungah vangliatna om hi. Amen. Kha Siangtho hanga vangliatna hong kipia hi. Topa na sin hi. Sin cihtakin sin ding hi. Na sin ngam na zahzah a phi mu ding hi teh, ute naute. Sin na hih leh um in. Na up ngam na zahzah mu ding hi hang. Amen. Tuni hong hencip i Midiante bangci nawhzawh ding. Hih Midiante bangci do ding. Hih Midiante bangci biuha doi ding. Otna tawh dena i pan hi hang. Otna. Bang hanga hih Midiante zo thei hiam cih leh, Pasian in ah nang khut tawh hong zosak ning, nangma tungah a kisam thahatna, vangliatna hong pia ning, nangmah hong semsak ning ci khin ahih manin Pasian a sin khempeuh a phi ngah ta. Ei, suang tungah meihal biakpiakna ka piak laitakin meikuang hong kia in ah ka meihal biakpiakna hong sang hi. Khatna. A nihna ah savun gawtsak in ah a dang teng keusak hi. Nihna, a thumna, a dang teng gawt in savun keusak hi. Ciat thum hi ta. Muanlahna hang khat zom nawn lo. Tunah ama lam panin ah a sin zo ta hi. Tua ciang zong mimal kimin a zo zong om khin ding hi a. Pasian na sinna a phi na ngahna tampi tak om dek ding hi a. Halleluiah. A hiang a phi na ngah takteh Topa lam pan zong hong sin kik ding hi. Topa hong sin kikna pen nang zong na man kul hi, na muan nak leh. Halleluiah. Gumpa, Honpa, Topa. Amen. Jesu nang ka Gumpa, ka Honpa, ka Topa hi teh ci i tak cianga a cih khempeuh muan cita muan ding ahi ve. Halleluiah. Gal sim dinga kithawi inah a galte uh 135,000. Gideon inah hong awng inah, "Hong pai vo, galdo ding," a cih leh pai ziahziah lo ahi ve. Maw, pai ziahziah lo. Nak hong pen hong kihih ziahziah lo ahi ve, a tawntung a maw. Amen. I sinna zo khin ta, i sepna zo khin ta, i muanna kip khin ta. Oi, ci leh hong pai ding san, hong pai ziahziah lo ahih tak ciangin, tua lai munah, ute naute, bang kisam? Topa hopihna na ngaih kul ahi ve. Amen. Topa hopihna ngai in ah, "Hei Gideon, hih teng tawh pai lecin maw, nang thahatna sa ding hi teh. Nang gualzawh sa ding hi teh. Hihte nang gualzawhna hi kei, kei gualzawhna hi," ci hi Topa in. Halleluiah. Gualzawhna pen Topa a hi ei. Halleluiah. Kum khat khit kum khat i zawhna Topa hang hi ei. Ni khat khit ni khat i zawhna Topa hang hi ei. Tan lang pan tan 10 dong na honna Topa hang hi ei. High school nong graduate na zong Topa hang hi ei. College a graduate Topa hang hi ei. Halleluiah. Amen. Tua ciangin hong zo toto, hong zo toto in Topa hang hi ding hi ci, Topa deihna hong cin theih nadingin ah Pasian in, "Gideon, tam lua. Tua leh na mite gen o." Pai pen ah, a ciah nuam peuh ciah vo, a lau teng. I galte 135,000. A lau peuh ciah vo, a cih leh 22,000 ciah hi ci ahi ve. Bangzah cian lai? 10,000. 10,000 bek cian lai. 135,000 pen Lai Siangtho khat sungah bang gen hiam cih leh, na galte nang sang a tamzawk leh ci ahi ve. Lel ding na hih ciangin amau hong pai mai in ah a kikal ah kilem sawm ziau lecin, cih khat om ve, Paunak Lai Siangtho hiam maw? Aina, na lelh ngapte tawh kilem sawm ziau lecin ci ahi ve. Amen. Lai haksa lua cin sang tawp ko na. Kilem sawm ziau lecin cih pen hih lai munah pha lo hi, tuni a gen nadingah. Gideon in 10,000 tawh Pasian in paisak lai hi. Pasian in ama gualzawhna musak nuam, Pasian ama tonpihna musak nuam, Pasian ama i kalsuanpihna musak nuam ahih manin a mite hong khiamsak a, ahi zong tua 10,000te tha pen amaute in muang kha lai ding hi cih Topa in ah kulsa lo ahih manin ah lui ah paipih inla leh lui sungah nisa mahmah nuai-ah paipih inla. Mete, nisatna khawng i pai tak ciangah i dang khawng keu in i ci khawng sa i tak ciangah en lecin tua sung panin ah na teel ding hong kilang ding hi ei. Pawlkhatte pen lui sung a tun tak ciangah nisa sa, khualum sa i ciangah a kul lut tawh ci mai ni, uang gen mai ni na. A tui sungah kidiah, kipap, a tui khawng bopsa khawng a dawn pah mete. Hong om ta hi ve. Tua teng a tuam khat hong koih in ah, kua teng tuam koih hiam cih leh ui dan a ai ci liak chiangchiang teng dai. A liak chiangchiang teng lak tak ciangin ah kua bangzah hong cian hiam cih leh 300 hong cian hi. Halleluiah. 135,000 do dingin 300. 300 tawh mi do dinga kalkuan ngam pen, ute naute, Pasian a hai uh man hi se ni. Halleluiah. Ahi leng te, i mipihte ma lai-ah om lai ngel ding hi ven, Egypt pan i paikhiat lai-a teng 600,000 hiam ete, minam khat buang ei zong hong kipaipih ziahziah leh hisap lo ding maw, i cisap dia. I a bel khuak a bel hong kipei ziahziah ding ahi ve. I ngaihsutna pen idea bang thuat ziahziah ding. Dena ciahsa teng nong pai kik keu leh 300 bek hong ciansak lai ve aw, tunga pan cici mai lo dia mate. Ahi zong Pasian in ama gualzawhna lak nuam ahih tak ciangin, tua leh Gideon, na kimuan kei leh maw, pai o. Na galte giah puak, va pai sin aw leh. Khat peuhpeuh za ding hi teh ci. Halleluiah. Halleluiah. Galte giah puak long pai lian leh mang hong kikum ta hi. Mang khempeuh guallelh nai lo hi maw. Mang khempeuh guallelh nai lo in, gualzawhna mang zong om ahi ve. A mangte hong kikum in tua dan, tua dan, tua dan, tua dan mang kiman hi a cih tak ciang, hih pen Joash tapa Gideon lo bang a dang hi kei teh hong cih tak ciangin ah, a galte hong lau hi ci a theih tak teh Gideon hong hangsan hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah na gualzawh nadingin ah, ute naute, en dih ni. Pasian in nang bangci danin gualzo ni teh hong ci ngei hiam? Pasian in na sinna sungah bangci dan kalsuan lecin nang gualzo ni cin, ka tanu aw, ka tapa aw, hih ci kalsuan lecin nangma thahatna sa lo ding na hih ciangin hong hih ci kalsuanpih hing hong ci hun laitakin bangzah vei na thanem ngei hiam? Bangzah vei na lungkia ngei hiam? Bangzah vei mite tung pan ah feedback na la ngei hiam? Feedback la lecin, na feedback lakna tungah na gualzawh lam hong kilang leh na tha lawp ding a, ahi zongin pusi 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 ahih leh na tha nem ding ahi ve. Hi lo hia? Hong kigensiat sang kiphat nuam zaw hi maw? Amen. Kigensiatsiat sang kiphat nuam zaw tak ciang, tua leh hih teng tawh a va pai tak ding tak ciangah, huaten lel ni, lel ni. Hi thei kenteh, 135 i phak hang ci-in ah, a nunung tak ciangin ah, a galkapte khen thum hong khen in ah, tua lai-ah bang tawh hong gualzo hiam cih leh, otna tawh hong gualzo hi. Halleluiah. Sangkah lai nisin lai khat sungah, စစ်မြေပြင် အထောင်အသောင်း အောင်နိုင်ခြင်းထက် အတွင်းစိတ်ရိုက် အောင်နိုင်ခြင်းသည် သာ၍ မြတ်သည် ci ve maw. Gal tampi tak i zawhna sang i lungsim a i zawhna pen lianzaw hi, metzaw hi ci ve. Tua ciangah Gideon in ah bang tawh hong sem hiam cih leh, leibel sungah meila koih in ah, pengkul tum in, awng in, tua tawh hong do uh leh a galte tai pia tai hi ci. Halleluiah. Sih pia sih hi ci ahi ve. Amen. Tuni-in Topa i sinna sungah, ute naute, hoih na sa hiam Pasian? Pasian hoih i sa hiam? Pasian in bangzah in ah eite hong tonpih hiam? Pasian in bangzah in i mawhnate hong maisak hiam? Pasian in bangzah in eite hong it hiam? Pasian bangzah in eite hong angvan hiam? Pasian bangzah takin eite hih zah in ah thupha hong pia a, mete, innte hong pia in, lote hong pia in, mawtaw hoihte hong pia a, nasep hoihte hong pia in ah, ama thupha a thuap a thuap hong sansak theih nadingin i degree tawh bangzah i ngah khin hiam? Ngah lo hi hang, ahi zong Pasian hong pia hi. Amen. Tua ahih manin tua Topa hoihna tuni-in ah khatvei a thakin ah na nuntakna sungah na lungngai kik inla, aw, hih zah a hong kalsuanpih Pasian tungah na nuntakna sungah, Topa, kei mi mawh mah hi ing ei, kei mi hoih lo hi ing ei, ahi zongin Jesu ka Gumpa le ka Topa in, ka Honpa in ka sang hi ci-in ah na lungsim sungah na khensat lecin, tuni tak mahmah in ah gualzawhna thak hong tonpih ding hi. Zingsang ciangin ah nang a dingin ah good news khat hong pai ding hi. Jump promotion khat hong pai kha ding hi. Na lamet het loh khat hong kihong ding hi. Na ngaihsut khak het loh khat hong tung kha ding hi. Ute naute, umkhial lo ding hi Pasian. Amen. I Honpa, i Gumpa, i Tanpa, i Topa taktak ahih manin Jesu gualzawhna zahzah ei hong gualzawhpih nuam hi. Jesu i hong sepsak zahzah tuni-in nang tungah olno takin hong khansasak nuam hi. Tuni-in ah eite pawlpi sungah zong a lamdang takin Pasian vangliatna hong musak ding hi. A sawt lo-in ah zong, ui ha, biakinn lian mahmah khong nei thei kha ding hi. Amen. En dih ve ua, i khangnote in Mangkang biakinn khong nei nen din, ei a khong lem hong sa lo thei e mate. Mangkangte a pen a eng a san om ziahziah, ei a bangmah om lo. Na teh ngei na ua. Ahi zong Pasian hong pia ding hi ei. Lamen ngam ding hi hang. Amen. Siapa hong ciah kik leh khat khawng mu lek thei hi. Tua ahih manin ah tuni-in i sin ding Pasian bangzah in na sin ngei hiam? Na sin nai kei leh tuni takin challenge ding hiam? Pasian na to ngam zahzah na mai-ah na inn bill hong kiam ding hi. Tua otna in ah nang a dingin nakpi takin ah a kikhak khempeuh hong phel ding hi ei. Na pumpi leibel na satkhap tak ciangin ah na sunga na guallelhna khempeuh, na Midian khempeuh hong tai ding hi ei. Halleluiah. Hih Midiante hong tai tak ciangin bang hong piang ding? Innkuan kilemna hong piang ding. Innkuan cidamna hong piang ding. Pawlpi kilemna hong piang ding. Pawlpi cidamna hong piang ding. Khat le khat itna man, itna siangtho tak tawh a ki-it dingte hi ve. Amen. Dena ka gen masak pen, gen kei ning ka cih pen gen ni. Khangnote, lungsim man puak ding kisam hi ei. Amen. Lungsim man puak ding kisam ahi ve. Tua Sia Khual gen dana, maktang a cih dana. Maktang, a tangpai mak a cih dana. Lungsim man taktak i neih kei leh, mete, i lungsim a man taktak kei leh, Paul in ah eite hong sat ding ahi ve. Bang sat ding hiam cih leh, tua dan na nei un. Thu um mite hong ettehtak dingin om un. Ma, ettehtak dingin om un. Na lungsim a man kei leh a man lo lampi tawn ding hi teh. A man leh a man lampi tawn ding hi teh. Hi mai lo maw? I lungsim ngaihsutnate nuntakna nak hi a ci ve. I neihsa a manpha pen i kep bangin ah kep siam a kul ahi ve. Nuntakna, lungsim ngaihsutna kisia leh i cih nading khat zong om nawn lo hi ci mai ve. Lungsim ngaihsutna pen nakpi taka thupi e. I cidamna dong hih lungsim ngaihsutna pan hong pai mai hi peuh a tamzaw. Siang gen leng, tu-in ah cina tampi tak kei bang ka tuak cin deuh a mai hi. A bang pan a na hia ci dingin ah ngaihsun taktak le, a hih pan hi mai peuh. Mete. Hih pan a na hi. Bang hang a ciam ni cih leh, dam zo nawn kei ning. Teci hong pang lai ning. Kei ka asthma dam kai ve. Halleluiah. Ka nat laitak lian a maw, Pacin tawh. Naupang zato sem 2013. Khua damdam, khua damdam, puanlum nih bang ka silh pen. Thuap nei nai, lam pai zo lo, khawl diau lawm, khawl phot ni ci. Ci ziahziah, ui ham mah, ui nak mah bang he. Nak zo vet lo. Ka lawmpa la, ka deih dan a bang lo. Moptaih bang pen, moptaihna tawi leng tawi zo lo zin kai ve. Hih mah sang zang zo lai sap. Tawi zo lo. Hong huh ziauziau le ut e. Hong huh mengmeng lo a man zong a kinei hong sa, a pam lo na taitai. Lem thei vet lo e. I heh hong suaksuak mai e ve. Tua pan a hong na 13 kum pek hin. Tua pen ka lungsim ah bang om hiam cih leh, tua aw kei na ta si zawk a, a nei hi ngei ci, kicondemn. Kei le kei kicondemn kai ve. A nihna, ka nu, ka pa, ka pi, ka pu khangah ko hih dan a nei ngei lo. Kei khang pan kipan e, letkhan leuleu kai ve. Dena Gideon in a letkhan khempeuh ngah lo ahi maw, Pasian a sin khit teh. Halleluiah. Tua khit tak ciangin ah, aw ci-in ah, i tate khawng sang pai ding kim lai pen tuangpi bang khatvei kah dah o, nak zo keng ci. A motor start amah khuavot ciang a lel ci ta kilel. Zawm cih taka zawm. Ma Samaria khia pa, pa khia pai leng tua siat neu tawh mutsak leh lakam zel. Tua i ci mut tohte bang mut leng pen 200 ciangciang tung bek ahi ve. 400 tung zo vet lo ve, mut zo vet lo. Ciak ziahziah thei lai. Khat bang pen ka kisuan mahmah, khat lawmte khat, na bang nai a ci, asthma ka ci leh, ci hong kihpian e, hong en gogo, kisuang lua. Ahi a ka kankan leh a kilawh thei nat nai lo ahi ve. Tua hi kei leh i zite khawng kih ngel lo dia. Nak thamtham kei. Tua khit takte tua asthma pen bang tawh pai lai hiam cih leh, pre-diabetic tawh kithuah ahi ve. Cholesterol tawh kithuah lai. Tua asthma i neih ding ciang bang hong pai lai hiam cih leh, khuh cih taka kikhuai ciangah bawngkhaida om lai ahi ve. A nam a tam dan. Bawngkhaida tawh kithuah lai. Bawngkhaidis cia. Mangkangten. Tua tawh kithuah lai ciangah lamet bei lua. Khatvei na mung tawh appointment pai. Ken Mangpa gen ziahziah. Ka tai ciangah kamphen kingah lo. Ai cia, gen ziahziah. Ka siavuan pan thei lo. Ka ceu ciangah a nu khia gen. Ken zong ama pau thei keng. Ci dan e. Nasia lua mah de. Ka natna teng pen a nasia lo mahmah da siavuan pa khia gen. Mitsi thamtham kei na. Uang gen zia kei, ong hoih ta, ong en hen la ta, tui ong bol dam mengmeng le ut lo ta. Dam thei lo ai cia maw. Ci cia kap leng bek dam ai ciangah, kap kei le dam lo ai cia. Tua le, ka lungsim bel bei lua, bei lua, cih ngaihna om lo. I zite khawng bang pen kisuang liang hang e, zakta liangta hang e maw. Na sem zo lo i cia. Nasep ciangah khut kilik zo lo, na kisem zo lo, lam nangawn hoih tak kipai zo lo, lasak bang pen i aw suak zo lo. Nidang hici sap kei veng aw, nidang hici sap kei veng aw, cihcih khat a om den kei. Ahi zongin ah, Topa hoihna sin in ah, Topa sungah kisin in ah, Topa damsakna ka sin takteh, Topa in hong damsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih pen Pasian kiang panin ah i khanggui zaw kilaih thei hi. Halleluiah. I khanggui tangthu thak zaw kilaih thei hi. Dawimangpa in ah Midian te mah bangin natna hong puak in ci, sihna hong puak in ci, zawnna hong puak in ci, lungkiatna hong puak in ci, beidonna hong puak in ci, lau kei in, tuni-in Pasian sin ni. ZCC khangnote in Pasian i sin ding hi hang. Tuni-in ZCC mimal kim Pasian sin ding hi hang. Zinglam tak ciangin ah bang hong pai ding hiam cih leh, a laisai ZCC te company lian nei teng. Amen. ZCC te khasum hoih teng. Amen. Nasep hoih khat om peuh leh amau bekbek lut gai kici ding hi. Amen. Halleluiah. Um lo maw no? Sin ding hi hang. Amen. I sin ngamna tungah Gideon in maw sin ngam hi. Sin ngam hi. Hih pa hangsan sa lel ing. Ei khawng hi leng vantungmi khat mu ding in ah, aman hong gen khit tak ciang meikuang khawng piangsak leh ei, bere, meikuang khawng piangsak in i sapiak khawng hong kang bang zuk hel la, hong hi leh ei, hih lipkha buai pian pa ei, ne kei bo, dang bo, dang bo, sangkah maw. ZCC te deihdan, sangkah maw a cih dan a maw. Ai na, ZCC te sangkah maw a cih zong nuam vet lo hi maw, khatvei tuak kha kai ve. Sangkah maw hong ci lian, thei vet lo. Thei vet lo in ah, a tua en a Pasian thu kikum nuam sa, kuppih dai kha e. Ka kuppih le sangkah maw ci lian a la sa. Nidang ciang pen hih pen hi lo, hih pen zong et kul dan ahi ve. Pilvang mahmah ding, na kim a kua teng om hiam cih maw. Tua hi ciang a, tua leh hih hong na khat mang khit ciang a pen hong nuam het lo ciang kei dong thei tai a tun bel maw. Sangkah maw a kicihna ding man om lo ziau dia maw. Tua hi ciang a, hih in Pasian pen i sin ngamna zahzah ei tungah na lamdang sem ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i lungsim sungah Pasian tawh na kizopna bang ciang na hi hiam? Innkuan ah i kizopna zong a thupit mah bangin ah mimal le Pasian i kizopna pen nisialin thupi hi. Nisialin manpha hi. Pasian sungah na lungdam leh na tate zong na muhna hong kilamdang ding hi. Pasian sungah na lungdam leh i nu i pa, i sia siamahte a kipan i makaite i muhna hong kilamdang ding hi, ute naute. Mi khawng i muh khialhkhialh laiteng ei sungah maw, a kisam om hi ei. Kei zong na tua ci ngei maw. Kei zong na tua ci ngei. Kisit mahmah leng maw, thungenin mitsi leng ka laisai. Kei hi zaw ngei Topa a ci ve. Amen. Pasian mai kisurrender taktak leng maw, ute naute, biakpiakna zong nuam hi ei. Denai worshipte bang mate, a mangla bualbualte ken lot ngah vet lo, mitsi nuam lai. Lem pha kei mitsi ta maw. Huaisan tawp hong sam pian ciang bang lem pian e maw. So good, so good, cici pangin ah, a so good lo teng thei lo se ve tua maw. Ai, a la tha ngah lua kai maw, tha ngah lua. Tua hi ciang a, mailam ciang zong mate, pakap mai leh. Bang a le. You deserve the Lord. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. Ci, sa zia zia i ve. Tua pen, i kisiat sa taktak leh. Tuate bualbual khong nuam kei. Sangkah maw, ci kul nawn lo ei ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciang a, kiphat thei hi, kiphat thei hi. A nop lohna mun om lo hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh, ei siang hi ve hang. Ei siang leng, ni in hong bang lo ei ve. Ni in hong bang lo ciang, i Midian pen a nungkik ahi ve leh. Halleluiah. I Midian pen tunin a taikhia ahi ve leh. Hong lutna khempeuh Jesu min tawh cancel hang ei. Amen. Na nuntakna sungah tua Midian dan a hong pai natnate zong cancel pah lian hang ei. Halleluiah. Rejection lian ahi ve. Tengsa khen tun lian ta mate. Tua ahih manin ah, tun ah i vekpi in ding tua in ah, Topa tungah i nuntaknate lungngai khawm in ah maw, lungdam ko khawm in ah, Gideon bangin Topa i sinna tampi takte om inteh, i sin nai lohte zong sin ding hi hang. Topa hoihna muh loh a phamawh hi. Bang hiam cih leh, Pasian tate le a dangte kibang lo ding hi. Pasian tate le, Pasian a umte le a um lote. Humpinelkai khang lai nangawn a gilkial thei a, ahi zongin Pasian a muang mite pen na hoih a kitangsap khat zong om lo hi ci-in Pasian kammal in tihciatan hong gen hi. Halleluiah. Joel Osteen in a gen, hih Lai Siangtho pen kei a hi, a gen khempeuh kei a ding hi, a cih bang ka um hi, a cih pen ken thupi sa ing ei. Halleluiah. Pasian nong pai uh dia. Vekpi in ah, den a kisasa khat sa kik ni in ah, Topa tungah i lungdamna ko ding hi hang. David in ah, Topa, ka nu gil sung pan kei nong bawl a, kei nong tel hi. Ka haksatnate sang nang na lianzaw hi. Ka lungkhamna sang nang na lianzaw hi. Ka thanemna sang nang na hatzaw hi teh ci-in ah a phat mah bangin tunin Topa phatna sa khawm ding hang a, tua sungah i lungdamna zahzah Topa tungah ko ding hi hang. Zong le ka puak entel in hong thei hi. Gamlapi pan, gamlapi panin ka ngaihsun hong thei hi. Ka omna khempeuh nong mu, ka gamtat nong thei hi. Kei le kei ka kitel sang hong tel zaw Pasian. Ka nu gil sungah, ka nu gil sungah kei nong kuih tuah zo hi. Ka guk ka tang na mai-ah. Thil liah lo hi. Van le leite a bawlpa, van le leite a bawlpa, ka min in dawng thei hi. Kei le kei ka kitheisak, hong thei zaw Topa. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka husansim na hehpihna phawk hi. Amen. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Ka nung ka mai, ka nung ka mai-ah kei nong, nong kempih hi. Na thahatna tawh, na thahatna tawh kei nong ut tawn hi. Mual le guam ah ka om zong, mual le guam ah ka om zong, nong nusia ngei kei hi. Nangmah kha a pel dingin koi ka pai tuan dia. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka husansim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Nong sepsaksate, nong sepsaksate lamdangin lian lua e. A sia pen nangawn, a sia pen nangawn hoihna tawh nong sa. Kei a ding na geelnate, gupna tawh na phat a, gupna tawh, gupna tawh. Pasian nang a dingin a hoih pen hong geelsak hi. A hoih pen hong geelsak hi. Hi thei kei vang i cih nangawn zong a hi theisak Pasian hi. Piang thei kei teh cih nangawn a piangsak khin Pasian hi. Oh, halleluiah. Amen. Halleluiah. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka husansim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Te naute, Samuel masa a lian 16, a neu 7na ah, mite in a puatham en a, ken lungsim tawh ka en hi, Topa in ci hi. Tunin na lungsim tawh hong teel Topa tungah na lungsim tawh ngate na pulak ziahziah in. Oh, na pulak ziahziah in Topa mai-ah, pulak ziahziah in Topa mai-ah. Na lungsim a en Topa tunin ah na lungsim sung pan na pulak hong thei nuam hi. Topa na kikona hong za nuam hi. Ute naute, pulak in Topa mai, pulak in, pulak in, pulak in Topa mai, pulak in. Na lunggulhna zahzah Topa tung pulak in tunin. Hi thei kei teh na cih khempeuh Topa in zo khin hi. Note pen hih leitung mite adingin ci hi uh teh ci ei. Note pen hih leitung mite adingin khuavak hi uh teh ci ei. A tang ding, Pasian khuavak a tangsak dingte hi hang ei. Pasian cite hi hang ei tunin. A kisin tawm ding lo, a hi khinte hi ci ei. Halleluiah. Topa sungah gualzawhna tawh na la in tunin. Na guallelhna lampi gualzawhna tawh na la in. Na guallelhna lampi gualzawhna tawh na la in. Na supna lampi metna tawh na la in. Na sup khempeuh tunin a zah tampi in Topa in hong tungsak kik ding hi. Galkap 300 bekbek tawh gal do ngampa in Topa in gualzawhna pia a, 135,000 zosak ei. Tunin tua Pasian a sepna kilamdang nai lo hi. Na upna le Topa na sin in tunin. Halleluiah. Oh, lungdam ung ei Topa. Lungdam ung ei Topa. Lungdam ung ei Topa. Lungdam ung ei Topa. Oh, sharababa, he shikarababa. Halleluiah. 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 Piang thei kei teh cih khempeuh Topa'n zo khin hi. Topa'n nang gualzawhna na sak ding a lau bek hi a, aman ama gualzawhna hong puasak nuam hi. Aman ama gualzawhna eite hong tangsak hi. Aman ama gualzawhna eite min hong puasak bek hi. Topa'n zo khin ta hi na khempeuhte. Topa'n zo khin ta hi na khempeuhte. Topa hoihna sin in, hoih hi ci-in thei in. Topa hoih cihtakin hoih hi. I Pasian hoih cihtakin hoih hi. He is so good, so good, so good. Topa hoih cihtakin hoih hi. Topa hoih cihtakin hoih hi. Hoih cihtakin Topa hoih hi. Na kha min Topa in hong honsak hen la, a hoihna hong telsak ngiat hen. Oh, it lua te Topa. Itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua-in nong it tawntung manin Topa. Vekpi in hong zui vo. Topa Pasian aw, nang ka Gumpa, ka Honpa, ka Topa na hi hi. Tuni-in i pulak Topa in ah i kitangsapna khempeuh hong dim ding hi. I Gumpa le i Topa na khempeuh aman zo lua hi. I bilte ciangciang aman zo hi. I lungkhamna ciangciang aman zo hi. I generation ciangciang Topa in a thak a bawl thei hi. Oh, nu le pa le tate kikal ah generation a gap khempeuh tuni-in Topa in siangsak thei hi. Kitelsiamna hong pia thei hi. Nupa kal ciangciang Topa in gualzawhna hong pia thei hi. Pasian tawh a kikal ah tuni-in ah hong gualzosak Kha Siangtho in tuni-in nupa kal ah zong a kipile lote pilesak thei hi. Haksatna i cihte Topa adingin bangmah haksa lo hi. Guallelhna i cihte Topa adingin ah a thak khat hong piak nop man hi lel hi. Nang tha na suan laiteng Topa in ah hong khiamkhiam ding hi. Tuni-in Topa ni a khiap loh nadingin Topa tha muang ding hi. Lungdam ung Topa Pasian. Tuni na tate hong paikhawmte tungah damlohna neite damna tawh ciahsak in. Ma kikhak khempeuh ma thak tawh kalsuanpih in. Oh, lamet beite tuni lametna thak hong guan in. A guallelte gualzawhna thak hong pia in. Nasem silbawlte panmun thak hong pia in. Ka company-te uh ah jump promotion hong pia in. Sang naupangte a sangte uh hong zawhpih in Topa Pasian. A lamet ngam lo uh scholarship a kician hong piaksak in. Oh, tuition fee bek hi lo in ah Topa Pasian, laibu man nangawn a cingin a ngah theihna hong piaksak ta in. Tuni-in a lamdang hih sungah hong kikhawmte hi ta leh, oh, YouTube pan ahi ta leh, Facebook pan ah a kikhawmte hi ta leh, a en lai ding khempeuh tungah nangma kiang pan ah hong pai na sin ngamna tungah Gideon sin zah mah in up cihtakin hong um ngam dingin na tate thupha hong pia in. Nong zawhpihsate tungah lungdamna ko in ah, ka Topa Jesu min tawh na mainuai ah a siangtho biakpiakna hong luang kong biak Topa Pasian aw. Amen.